Çiğdem. He. Ma nîya xêr me, kata şome? Xêr me, ma xêr a. He? Jê tu ma en rae derime, araba xo derime, orê some fetelîme. Acaba şome kamcî mintiqa ewro? Acaba some kamcî mintiqa, ma ewro some Mala Gazî, suka Îstanbul. Suka Gazî nê. Suka Gazî mi? Gazî mi? Ya suka Gazî. Gazî xeylê taxa de girs a, ma vajîme herhalde ez guman ken 200 hezar însan tede esto. Cao de girs o, cao de raşt, raşt, cao de girs o. Yanî zûr mebo ez hîn guman ken. 200 hezar ra zafêr însan esto yanî. Maşallah, maşallah. Ala şêrîme, ala uza milet se keno. Heya wulay, hala şîme. Şoför, bas gaza. Hadi, bas gaza. Hadi şîme. Waneno dormê to de. Vara silîya laser yeno, vara silîya laser yeno, zerrê mi de çîya wişîno, zerrê mi de çîya wişîno. Ewr gureno bulus erzeno va yeno, ewr gureno bulus erzeno va yeno. Dada. He, vajî. Dada, ma ya kerîme? Ya kerîme. Waxtê vinitayene nîya. Heya, nika ma amayme suka Îstanbul, taxa Gazî derîme. Ama ma vajîme, raşt vajîme, suka Gazî derîme. Qey suka Gazî derîme? Gazî xo bi xo zaten qasê şeherî yo. Suka. Ma vajîme Tirkîya ra kam esto, kamcî welat ra esto, her mordemê kesî esto îta na Gazî de, hînî yo? Estê, hem kî hemû dîna zoneno Gazî. Baş. Yanî her ca de yeno nas bîyayene, hên vajîme. Roza sima xêr vo, bêrê şêrîme. Hadi, bê baş. Kulî tirkî qesey kerdinî yo? Kulî zonê ma, zonê ma. Ha, zonê ma. O ke Elevî be, ez kî Elevî bî. He. Ma pîya zonê ma qesey kerd, sana min bîn pîya. Ma perê xo pîya guretêne. He. Programê şima mi beğen keme. Heq şerefê sima var ke. Gerçekten, Soner arkadaşî ez hes ken, çok özellikle. Ti zana, ewkê ma demokrasîyê ma nîya, ma herkes kucaklamış ken, herkes. Kamca aşîre ra wa? Ez Loluj a. Bay, Lola hewrî. Vay, vay kilîqeyî. Mergî bî, vaş bî. Merg bî, vaş bî, ma vaş çêdê, merg çêdê, ma vaş nê piro. Daha êno to vîrî? Ma qe nîno vîrî qasî. Usar amo, usarî dewe. Çiğdem Hanım. Vaze bao. Ma amayme cennetê Zazaya, hînî yo? Cennetê Zazao. Cennetê Zazao, ya. Pêro şarê ma îta, ma vajîme Tuncelî, Erzincan, Sêvaz. Sêvaz, Varto, Erzurum. Her ca ra, her ca ra. Kulî amî îtya bîyê top a. Kot de bîyê top? Gazî Mahallesi. De. Ha, yavaş. Ez dûrî yo to çî teyna menda. Ya jî ha uza de sova kena pak, sova xo dardo we, endê wisar ame pede pede, amnon yeno, qewete vo wae. Xêr ama, xêr ama. Xêr mendîme, xêr mendîme. Wisar amo, mi sova xo darda we, xo rê temizlixê xo kon. Dû kena. Serdî çin. Serdî çin. Darda we ama serdî çin. Dû kena, dû kena, dû kena, dû kena. Ez xenekito. Ti vake ke serdî çin, sova kî dana we. Ama sova dû kena, ez maf kerdo. Ez astim hastasû, mi ginena mi, maf kena mi. Berjêne xêr vo to rê, berjêne xêr vo. Heq razî bo, Heq razî bo. Ha, teyna ra çê de? Çê de teyna ro. Çêney meney çin ê? Çin, çin. Gê, kes çin o? Mordemekî merd. He. Mordemekê to merd. He. Rahmetîya Heq şêro ra asto. Heq razî bo, sağ ol. Nêwes vî? Nêweş bî, nêweş bî. Ma doman? Doman çin. Doman kî çin ê? Ti teyna ra? He. Anîya ti teyna ra? He, he. Fazla beni duygulandırma, git. Nê, nê, tamam. Na, tamam. Nê, ez to rê çîyê nêvan, ez to rê çîyê nêvan. Ti nika sova dana we. He. He. Dest boya kerd. Wena boyacî, wena çê badane kon, wena îşê. Ti be xo kena, an jî badane boyacî? Be xo kon, kotî ra pero bivînîm. Uday. Cayê de nêgurîna? Hukmat çi aylık dano ma, ma çi emin kîm? Ancak elektrîkê ma ra vecîno, su ma ra vecîno, komirê ma ra vecîno. Be xo çond roj de kerd artık. Namê to xêr? Mazlume namê mi. Mazlume? He. Mazlume. Mazlume. Kot ra wa? Ez Sêvaz ra. Şêvaz ra wa. Tam neşeyê mi de aldı ben ne? Kamcî dewe ra? Alışkı Sekili. He? Alışkı Sekili. Aha. Alıçlı Seki. De, Heskora. Tamam, ma şîme Alıçlı Seki. Ma uza, ma tabî, ma şîme uza de kî program viraste. He, ez uca ra işte. Ha, ti uza ra wa. He, he. Dewa de wes a ama. Miletê xo kî rind o. Rind o, rind o. Tayê şenik î ama, to nêbeno. De, ma şenik î, kes pê çin o. Milet uza ra terkito şîyo. He, terkito şîyo. Jê to. He, ti zê ma amo îta işte qet koytim çaw. He. De ma daha rindek a. Dewe rindek a, ez to ra xatirê xo wazen. Hadi tamam, xêr ama, sonra çimonum ser ama. Sare û çimê to wes bo. Şima dest ra, hadi güle, hayırlı işler size. Hasa, hasa, ez lewnan to dest ra, hasa, we, qewete bo to rê. Oxir bo. Ma bi xêr dim. Sağ olasın. Oh, oh. Zimelîk çiqa rindek ê. Ma se kî. Çiqa nerm ê. Yaşlıyla tabii. He? Yaşlıyla hen bena ma se kî. Ti wes a, rind a? Weşîya to, lewna to dest ra. Ez? He. Ez Varto ra wa. Varto, ya, Varto, Xinis, Tepsa, ma hepî zon, uza ma hepî zon. Zana hînî yo, Varto? Zon, qeydî zon. Apo, ma ti kam a? Ti kot ra wa? Ez Tuncelî ra wa. He? Tuncelî ra wa. Tuncelî ra wa? Ya. Kotî Tuncelî ra wa? Nazimîye ra wa. Nazimîye ra wa? Ya. Çiman ser, hardê Dewrêş ra wa, ma vajîme. Hînî yo? He? Mi va hardê Dewrêş ra wa, mekanê Baba Duzgin ra wa. Ya, ya, dewa Kureşo, dewa ma. Dewa Kureşe wa. Hewsê Kureşî ya. He. Ya. Peki, namê to be xêr? Mustafa o. Ap Mustafa. Ya. Xeylî waxt esto ti ama îta? Mustafa Can. Ya, payîz amo. Payîz ama? Ya. He, ti dewe de vindena? Ya, ya. Zimistan êna îta? Ya. Zamanê xo îta derbas kena? Ya. Usarî kî şona dewe, dewa xo. Dewe teyna ro kes nêmendo. Xanima mi rahmetlî bîye. Rama Heq şora astanê de. Amîn, amîn, amîn. Tüh, biraxê bol olsun. Yanî son lê domon ho Avusturya. Şona Avusturya kî? Ya, hirê şîyo. E, çi rind. Ez gereke bişîyêne. He. Ta tenê gezê xo di çêna mi rê guret, ta lê çêna ho de mendo. Îstanbul ra memnun a? E, wela, no kama xo Îstanbul. Sıkılmış ben ta. He? Ta sıkılmış mi. Ama îta kî zê dewa. Zê dewa ma, îsonê ma esto, herkes sonu kar iş, kam çê de vindeno. E, kokim estî? E, kokim. Ma îta kokim estî? E, estî kokim lê ma nî. Îta na taxe ta embazê to, hevalê to çin ê? He? E, mi va na taxe de mi ta nasê to, embazê to, cîranê to çin ê? Pêro hetê ma ra yê. Hetê ma ra yê, tamam. Ya, ya, pêro Seyîdkonî, Kirmancî. Ma pekî dîna de yaranîya xo, ma vajîme hêderîya xo nîyana? E, ma axir yena, yena çê de qisawete esta, bona mi çêver kilit kerdo, kes çin o, baxçê mi esto. He. Ma to de emeg semeg werdê, melmeket o. Qom xerî, bîrîya dew kena hînî ya? Qewîl uza ra xerî kena. Heya. Ya. Mezela kalka, bavî, dayîka uca ra hînî ya? Kalka mezel, pî kalkonê ma pêro uza rê. Raşt a. Ya. Peki. Peki, ez xatirê xo wazen. Demê to xêr bo. Vake wax, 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 pîyê mi zewez wazeno ya. Ya, pîyê mi zewez wazeno, hama hîç îznê ci nêda. Îznê ci nêdana? Ma heqa xo çin a? Heqa xo çin a, heqa xo qedîyê. Dürüst adama bir karı haktır. Heqê qedîyê êndî. Heqê qedîyê. Jîyê bes o. Ha, jîyê bes o. Temiz bo, jîyê bo. Ama ma zîna nêwazeme ke gonîya xo pake bo. He, ama ez nêwazem ke zu cinîke başqa biyaro hurê na moa mi de roso. Ya. Hîç qarşîyê moa mi ra hîç asla nêvîneme. Ez ey qewul nêkena. He, ya, hata roza merdene kî moa mi ma vîra nêsono. Rahmetîya Heq şêro ra asto. Heq rajî be, ağzına sağlık. Heq acîya gencu medero. Hem amîn, amîn. Heq amrê de gencu do. Anino de xêr rono. Allah Allah. Pêro wayme, pêro birayme. Toprağa ma jîya. Heqê ma kî jîyo, bayrağa ma kî jîya. Îşte ma wazeme ke ömrü boyunca beraber vindîme, pîya vindîme. Hen işte. Kötülüğe wertê ma mekuyo. Jê na roj ömür boyunca yaşamış bîme, parlamış bîme, doğru vindîme. Kötülüğe mebone. İşte hen. Jûyo ke rast vinete karê xo, yanî nîya pêt pêt sono, rind sono. Rind sono, tabî. Karê xo hurênde beno. Heq dorxî ya. Ya. Raştîye rast a. Raştîye rast a işte. Ti kam a? Namê to xêr? Namê mi Fîntoz a. Fîntoz? Ya. Dersimlî ra. Ma Kuresoyîme. Kuresiz a? Alevîme. İşte Düzgün Baba rayîme. Kures rayîme. Kures rayî. Raa xo devam keme. Kötülüğe nêwazeme. Şîya Kemerê Duzgin? Şîme. Şîya ser? Şîme ser. O roj ra vejîya zor? Nê, zor nêşîyo. Mi raya xo sas kerde, zor nêşîyo. Ya. İşte par festîval bî, milet pêro şî. Ez acîya moa xo ra nêşîyo. Waya mi amey, birayê mi amey. İşte kotî, wa û birayê to kot der ê? Tayê Avusturya der ê, tayê Almanya der ê, wa mina qizi Mardin der a. Mardin der a? Ya, hemşîra. Hemşîra wa. Mardin rê selam vajîme, Avusturya rê selam vajîme, Almanya rê selam vajîme, wa û birayû rê to rê. Bütün Türkiye'nin dört köşesine selam vame. Pêro waya ma yê, pêro birayê ma yê. Heq rajî bo. To ra kî rajî bo. Sarê û çimunê mi ser, Çiğdem, endî xatir wazena to ra. Ma bi xêr dî. Selamet. Xêr ama. Apo delal, hala nîya bê, anîya avê bê. Ha, ma anîya verva tîjî vinderîme. Înîyo? Ya. Kamera ma rind bonco. Apo Hesen. Evet, buyurun. Xêr ama. Evet, buyurun, nîyadî, nîyadî. Zonê ma qesî kena yan zî tirkî qesî kena? Se vana, se her zonî zon. He, se ke ame, ame rê zonê ma hîn qesî keme. He, çiman ser. Peki Apo Hesen, ma vajîme sifte kot ra ma ê nas bikerîme, kamîya xo ma rê vajero. Ez esas de gomê Tekman nane. Tekman ra wa? He, gomê Tîyara ne. He. Gomê Tîyara wa. Eve xo kî seyîd ane, Kurêsî dane. Çiman ser, lewna tu dest ra. Pîyê xo dest ra ne, birayê mi. Qe arazîyê mi çin o, bonê mi çin î, çêdê mi çin o. Eya, qe çî çin o. Qe çî çin o. Ankay xo rê xinistî nîsen ro. Ma û pîyê to ra qe çîyê nêmend to? Nê, nê, qe arazî çin o, qe çî nî. Êdî çinî bî? Êdî çin î, qe, qe. Peki şima uca se heyat derbas kerd? Xo rê şanetî kerde, xulamîn kerde. Şantîyon xulamîn kerde. Heya, mora vay sarî. Heya, xo rê, heya, geçimê xo kerde. Nika dew de çê to esto? Dew de çê mi çin o, xo rê çê, bonan çê vistewrê xo der ane. Ha, çê to çin o, bonanê vistewrê xo der ane. Vistewrê xo de vindena. Evet. Peki bon rindek ê? Nê, wele wela, kule ame war, kule. Bonê verê coyê nîyo, verê coyê ame viraştene. Heya. Peki çi waxt ama îta? Wela ez di aşm aman îta. Di aşm ama îta. Heya, nêweş ben amanê doktor. Zaf zaf geçmiş bo. Sağ ol, aman emeliyat bîyane. He. Nika senên a, rind a înşallah? Nika rind ane, sağ ol. Heqa şikir. Heq weşî bido ma vajîme. Peki Apo Hesen, nay ra verende daha ama Gazî? Heya, aman. Na, yanî dolumna verên nîya hînî yo? Na, nê, nê, ana, bir di dolum değil, heya. Wayê mi îta rê, birayê mi îta rê, di tenê rahmetî bî. Rame şoro aslanî merdanê şima. E, to kî. Peki, Apo Hesen, ma vajîme ewkê vazîyetê îtay Îstanbul begem keno durumê îtay? Nê, wela ez xo beyem nêken. Ez xo beyem nêken, ana. Qey Apo? Ya, miletê xo rind nîyo, kule açiq o, zevîl, edeb erkan çin o. Hepo, hepo. Heya, bira xo rê vajî. Rind o, mi xo her kes xebetîyo. Diyo ki me xebetîyo, heya. Xebetîno, şono karê xo, nîyo? Şono karê xo, her kes çê xo der o. E, ma dewe de kî hîn nîyo? Dewe de şodir şawaq ra wurzena ra, hatan danê şandî xebetîna, karê xo kena. Bira xo rê uza hêno, hama uza ki onca tu serî jû şanîtî bikerî, ser xo rê çê xo de wena. Îta ki tu meserî îş, vêsan manena. Kes çî nêdano tu. Tu zana? Raşt o. Peki ti îta lê kam der a? Ez lê layikê xo der a. Layikê xo der a. O kî xebetîno? O sono, he. O sono kargo de xebetîno, ebe sewe, he. Durumê xo rind o înşallah. Nê, nê, oğlum, ne zewîjo, durumê xo rind nîyo, bon çinî, kîrî, he, kîrî der o, he. Heq muradê de bikero, ma vajîme. Heq tey bo. Heq razî bo. Heq keder ci medero. Heq to rê verdo. Ez kî îndî xatirê xo wazen. Xatir o. To rê weşîye wazen. Taxa Gazî derîme, cêreme soqaxanê Gazî ser. Şima vînenê îta pêro gecekondî yê, hona nêrijîyê. Îta kî ma guman keme herhalde dewlete qerar do ci, îta kî rijnenê. Oncîya bînayanê apartmananê girsa nanê ro. Malo Îstanbul o. Her ca bîyo kewe, dar ber, çîçek do, gul sosin ame ra ra. Ameyme Gazî Mahallesi. Uza ra veng yeno. Vengo de xorî yeno uza ra, wae. Ala kerem ke. Bê naza. Heya. Meyman ame, nêcênê sima? Cême, çay mecême. He? Milet cême. Miletê ma meymanû ra has keno. Xêr mendîme? Bê anîya, tayê bê na het. Nîya bê, nîya bê, nîya bê, nîya bê, nîya bê. Rindek vejîme ha, wey. Ça hên ewka yanî? Nesin ewk nîyane, dirê çi nîyane, çuyenên de. Nê, nê. Ez ek bêveng a, ewka. Zaten bir ewka, hîn sessiz an, kes ewk nêkeno. Wê. Rengê to kî nermik nermik nîya vejîno. Se ke ma ez. Kama se kena, wes a, rind a. Wes a, rind a, ez Sivas, Sancakkaleliyim. Sancakkale? Evet. Kela Sancak ra. Evet. Ma şîme Kela Sancak? Evet. To anîya da, şêr kerd? Pîyê mi vejayê nam, pîyê mi Alî yo nam, maya mi Naşfa wa dewe de. Sare û çimunê mi ser. Kela Sancak rê selam vajîme. Ma arde ra xo vîr, qalê ew Kela Sancakî kerd, selam buruşt ma ayv o. Selam olsun hepsine. Ya, nika vanê Çiğdemê şîye Gazî Mahallesi, şîye suka Îstanbul, miletê ma uza de dîye, ma rê selam nêva. Ha, rind vana, ma vazitim. Ya, mi va, ti kî va. Namê to xêr? Namê mi Elmas da. Elmas? Evet. Elmas. Çond serrî yo sima amê tika? Ma. Şevaz ra. Ma 25 serr esto tarîm. 25 serr esto. Miletê ma jêde dewe terkite, welatê xo terkite, ame gine ve sukuro. He. Naye rê se vana? Se ma çoluk. Peynîya ma se bena? Ma artık nêzon. Or çê ma tapusuz eke riznayê xora. Nêzon kata seyim nêzon. Çê ke tika rê, nî têde. Tapî xo çin ê? Nê, nê, nê tapî xo çin ê. Ma se beno? Ma ke riznayê xo rê nêzon, ya seyim kîraya seyim diwanê xo mecbur. Kata seyim ma? Bon merjîye, bon merjîye. Sima dest ra mecêrê. Ya. Ez zerê û pakîye ra ey wazen ama van ke onca kî sima ya cêrê şêrê welatê xo ser. Ma çelçikê ma doğru gurno işte, sigorta işte, mecbur. Çelçik esto. Esto. Hîrê ten domana mi esto. Heq to ave pê nêkero. Mecbur ta gurna. Ez kotî ra şêr dû, domana xo ca nêverdon. Mecbur lazekê mi gurn, çêneka mi jê zewjîya, jê azeb a. Heq sima cêra nêkero, wa mi Elmase. Dakile, ez xatir wazen. Tabii. Bimanê weşîye de, ti kî so karê xo ser. Evet. Kinc nika bîyê ja. So yutî bijê xo dest, yutî ke. De haydi, xatir ve to. Xêr selamet, xêr ama. Xêr mîyan de me. Se kena, wes? Weş a, Heq razî bo, tu weş. Sen nasıl, durum senên o? Demê şima xêr bo. Rind ki weşîya, şikir ki weşîya. Ma bi xêr de apo delal. Xêr bi selamet. Se kena, rind a? Rind a ne, ti weş be, ti sena? Lewnan tu dest ra, weşîya to, Heq razî bo. To ra razî bo. Ma bi xêr dî bo. Buyur. Xêr mîyan de me. Ha, anîya ron şîme, nîyo? Ey, xêr ame. Apo Alî, ti va ke çi, zonê ma pere nêkeno? Nê. Qey? Wela zonê ma heta nika Tirkîya de pere nêkerdo. Na tepey ke ez înam nêken ke pere bikero. Ma qatê ama kamera ma guretê, ma mîkrofon guretê xo dest. To bi xo gureto, ti xo rê fetelnena, xo rê cêna. Xo rê cêna. Ya. Hama xo rê bena dana hukmatî, dana radyoyî, dana her ca. Ama ez bi xo cer nîson, nîfetelîn, tae nîkon. Qatî qat pere keno ke. Heq, Heq to de bo canê, to weş bo. Heq, nika ma Heq keder bi gencanê ma nêdo. Heq razî bo. Amîn. Allah Allah. Nika ma no program virazeme ke şarê ma, qomê ma, zonê xo hederîya xo biyaro. Zonê xo kamîya xo vajo. Eyvallah. Zonê xo heyatê xo biyaro meydan. Eyvallah. Eyvallah. Nika zonê her kes û her kes tatlî yo. Heh, weş o. Ya, her kes weş o. Rindek o. Zonê xo ke qesey bikerê, nika dewan Tekman de hem Zazaca esto hem Kürtçe esto. Dewanê ma kes Kurd nêno dewanê ma. Ê ma Zazaca yê, nê qesey kenê, vanê zonê xo terk mekerê yanî, ne. Resmen vanê zonê xo terk mekerê, zonê xo qesey bikerê ke zonê ma dewam bikero. Her zaman için yanî. He. Raşt o. Wa tarîhê de bîn no zonê ma nîya dewam bikero, elavîyena ma îspat bo. Peki, Ap Alî. Vaze. Ti tayê kamîya xo ser, emrê xo ser, heyatê xo ser, tayê ma rê qesî bike, ti kot ra wa, kamcî welat ra wa, emrê xo se derbaz kerd, çi kar de ama şîya? Wele çilam, ez 73 ser de yanî memleketê xo ra vejîyano, yanî Tirkîya ra vejîyane. Şîya kotî? Almanya de mendane. Hata nika kî wena nêşene dewa xo, wena nêşene memleketê xo. Çand serr o nêşîya? Îşte a roz ra vata nika wena ser yan 15 roj yan 10 roj son îzne. Ha, şona tatil kena yanî dewe de. Son dewa xo de tatil ken yin. Kamcî dewe ra wa? Ez Tekman, namê xo yo verên Mêrgezerê bî. Mêrgezerê, he. Ya, nika kî vanê Çatkala köyü. Çatkale köyü. Ya. Heya. Nika Ap Alî, ti va ke ez Almanya de menda, uca xebetîya? Ez uca xebitene. Çi kar kerd uca? 21 serrî belediya de kaleka şoför de şiyan amane. Kaleka şoför de? Ya. Muavinîn kerdênî yo? Ya. Peki zonê Almana musa? Nêmusane. Qey? Hevalê mi Tirk bî. He. Wizar ma kul zon ma qesey kerd. Kulî Tirkî qesey kerdênî yo? Kulî zon ma, zon ma. He, zonê ma. O ke Elevî bî, ez kî Elevî bî. He. Ma pîya zonê ma qesey kerd, sana min bîn pîya. Ma perê xo pîya guretêne. He, o, ma şêne o sewet ra şima zona şarî kî nêmusayî? Nêmusayî. Can, canê şima weş bo. Heq razî bo. Heq to ra kî razî bo. Heq keder bi to, biranê to nêdo. Şima ser zaf zaf teşekkür kena. Heq to ra razî bo. Yano kam se vano vazo. Melmek qasê miletê Elevî sadiq, temîz milet çin o. Heq razî bo. Lewna to ra razî bo. Nika kî ma qesî bidîme nê kekoy ê kî nas bikerîme. Ya. O jî xêr ama, ma vajîme programa. Xo biçarno o hetê. Sima xêr ame. Xêr mîyan de me. Îşte ez îta Îstanbul der en, aşağı yukarı. Çand serrî tera? 30 serr terane. 30 serr. He, Sivas'ın işte Çavdar köyünden amanı. Çavdar ra wa? He, Çavdar ra ne? He, ma şîme Çavdar. He, sima şî uzan program, sima seyr kerd. He. İşte aşağı yukarı 30 senedir taran, 30 serr yo. Nika işte gurîyane, bîyane emeklî, nika kî evde oturuyorum. Yani xo çê de, he, çê de niştan ro işte. Peki. Di ten domanê ma estê îşte, ju lazek cümlemize. Yo Muğla de waneno. Çenekêk no ata waneno Şairabad de. İşte lazek bu sene son, dördüncü senesi işte, o Allah kısmet ederse öğretmen olacak o da. Peki îta ra eke Çavdar de ma seyr kenê, eke Zara de, Sivas de ma seyr kenê, îna ra se vana? Girsu ra ellerinden, küçüklerin de gözlerinden hep yer sima nuna paşkun, soracağım bu kadar, yapılacak bir şey. Sima ser, simanê ma ser ame, xêr ame. Şima var kero nika o bira ke ez guman ken zonê ma nêzano. E, o zanê ma nêzano. O uk şevaziro, o zanê ma nêzano. İşte o uk aşağı yukarı burada hemen hemen 20 senedir, 30 sene komşumuz yani, 30 serrî ki ciranê ma o işte. O zanê ma nêzano, o Divrikli yani o. Peki, ez îndî xatirê xo wazen. Daha xatirê simanı başımın üstüne. Ap Alî ra ez başî kerî. Heq razî bo. Buyurun, buyurun efendim, buyurun. Wey, wey, buyurun efendim. Şima ser. Sare û çimê to wes bo. Ya xêrî na welatê ma, na mahla ma. Ronişîme. Buyurun, buyurun efendim. Ronişîme. Romenişîme. Nîya vinderîme, nîya vinderîme. Şima çin ronişîme, çay bişîme, kahvaltı. Çay badena simeme, tay qesey bikerîme, çay onca simeme. Xêr ama şima ser ama. Xêr mendîme, verê xo nîya biçarne. Aha, biçarne, biçarne, buyurun. Se kena, se est? Sağ olasın, Heq razî bo. Se kena, rind a? Heq razî bo, qewete bo, se kerdêne tika? Sandalye kerdêne top? Ya sandalye ma kenê top, bahar temizliği, ne derdora ma, ma temiz keme. Pakîya wisar. Ha, pakîya wisar. Sima ya. Ha, mi to ra va, xanima dota hema nawa ha. To ra vîn nêba, ana cî. To ra va ya cüceng na. Ya, ya, ez ça şî bî vîndî. Ma vela kardeşim, to ra va, to va mi ez na. Saet to domana soa ke vîndî vom. Hiç nêbeno însan halî. Ma ti kî pê dest biguretêne bişîyêne tey. Ez de guretin ya la şî qawaltî ana şem. Coka yanî. Sima hona ara nêkerdo? Ha, ma ara nêkerdo. Ti ve Heq kena sate çonda pepo, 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 pepo. Deme sonîyo endî, deme sonîyo. Goş birayê xo sen. Ara hata na waxt vindeno to. Ma ez vizêrî saat 5 de şîya îş, şew saat 1, 2 de ama çê. Ranêkewt hatan saat 3. Hı, ça ranêkewta? Tabii îş ra yemek werdo, nonê xo werdo ama ma saat bîya 3, 3:30 ez kewta ra, saat 10 normaldir. Saat çik a? Ma so saat çik a? Aha, aha. Saat 12:30. He, veng çitur pirîya. Saate 12:30. Nê, juyîne rê 20 deqa esta. Şima nîya, programê şima mi beğen keme. Heq şerefê sima var kero. Gerçekten, Soner arkadaşı ez hes ken, tok özellikle. Ti zana, ewkê ma demokrasîyê ma nîya, ma herkes kucaklamış keme. Herkes. Herkes birayê ma, herkes arkadaşê ma. Programê şima rind o. Başarılar dilemiş ken şima rê. Devamlı şorê nîya Güneydoğu, Doğu, Güneydoğu, cayê feqîr fuqarî nîya bide dewlet, dewlet bivîno. Cayê zengîna nê, cayê feqîr a. Devamlı şorî. Nika namê to yo xêr? Namê mi Nîhat. Nîhat, bira Nîhat. Ma çiqa ke destê vera ma ame, sima kî xo rê televîzyon de nîyadanê. Linga ma ke kote kotî, ho rê some tayê milet de qesey keme, juyê derdê xo qesey keno, juyê berveno, juyê huyîno, juyê kilame vano, juyê govende cêno. Honde destê vera ma honde yena. Ma kî wazeme ke tengasîye nêvo, wa û birayên bo. Doğrudur. Ma kî wazeme canım. Ma hata nika zaten ma devamlı waşto. Milet herkes bira bo, herkes way bo, tek aleke bo. Tek aleke de bo ya. Herkes yani tüm dünya ülkesi, yalnız Türkiye değil. Yani dünya zana, Türkiye, durumu Türkiye'nin kazana. Ortamê Türkiye'nin kazana, ortamê ma kî zana. Mesela, a roje son durak cemevî ma gere birijnenê. Ma milet pêro bî top, herkes ame. Yani Tirka ra vace, Laza ra vace, Çerkeza ra vace. Cem evî kî vinde. Cem evî kî merijîyo, camîye kî merijîyo, kilîsa kî merijîyo, sînagog kî merijîyo. Ma nêwazeme. Ma nêwazeme, doğrudur. Bira Nîhat, ez endî xatir wazen to ra. Şima ser, ama şima çay bişimitenê. Badena sime. Badena babao, badena hona. Badena şima keyên, dolme. Badena, dolme na de bimane. Rindîye de. O çika sima danê pêro? Nê, nê, ma pêro nêdanê. Pêro nêdanê? Nê, nê. Ti ve Heq kena? Heq bo pêro. Sanki ti heredîyêne doman ra? Nê, nê, ez vana ya kaleka mi ro bêrî. Ha. Ez meqarî. Meqarî. Ya. Arebe yeno çênam. Ma. Baqil vindere, a lazê mi. Baqil, baqil. Ma ve xêr dî. Şima ser. Sare û çimê to wes vo, se kena? Şima ser ama Heq razî bo. Keyfê to seno? Keyfê mi rind o. Aha, jûya de bîne ke ame leyê ma, maşallah, maşallah. Domanê ma gumrê. Yanî pêro tornê mi rê zaf ê. Tornê ti yê? Tornê mi, domanê mi hînê ke. Nêkero, nêkero. To Heq razî bo. Ya to hona genc a, rew zewejîya ez vajî. Ez 15 serrî bîya zewejîya. 15 serrî bîya? Ya. Nika çênî, yê çênî qewul beno ama yê camêrdî qewul nêbeno ha. Ê ma seyf kerdî. Xizir zaf weş o, zafî keyf ma. Heq şerefê sima var kero. Ma zaf memnun beme. Nika rî tornê ti yo, bena mekteb, an jî mekteb ra yenê sima? Ez ben mekteb, şand ra onc mekteb cênêna. Ti sona? E, ez on şo. Ma mo pîyê xo kotî yo? Ma pîyê de şon xebetînî. Xebetîne? He, şon gurînî. Yerin, yerin. Lê sima de manenê domanî? Lê mi der, lê mi der. Ti kot ra wa apo? Ez Varto ra, Kiralix ra. Hey, onca Varto cî rastê ma ame. Ez Kiralix ra, namê mi Niyazî yo. Niyazî? He. Sare û çimunê mi ser bao. Sar çimê to weş bî. Çênak rindek e. Zonê ma zona ti? Ez nizana. Maşallah. Nizan, nizan, nizan. Ez xanimê têna ma qesî keme. Doman? Doman qesî kenê, nê nizanê, şonê mekteb, amê. Xizir bo ke sima qe çîyo de rind nêkerdo. Ma çîyo de zaf rind keme ke vatena mi nêkenê, ê başqe Zonê ma qesî bikê. Başka qeyde ra sonê ya. Vatena sima nêkenê. Vatena ma kenê, kenê, îlam zê xo şonê ya. Ya. Vanê ke îla îla vatena ma vo. Ya, ya. Ha, Apo Nîyazî? Ha, wakilî. Sona yena? Ez şona yena. Varto. Ez serê na aşme şon Varto. Kamca aşîre ra wa? Ez Loluj a. Bay, Lola hewlî. Way, wakilî qey? Nika Sonerê ma kî Loluj a gegane ey qarnen. Nika îta ra ma se keme, Loluzu têdîne rê. Honde dest xo selam rusne. Qeza apê dê ya. Ti apê dê ya? Ma çi qeder ez ê min ê. O şansê mi tu rastê mi ama. Ya, ya. Eke şêrî kot Loluzu ra nêxeleşîn, Vartocu ra nêxeleşîn. Loluzu ra derê dî. Mi hebê kera vengê xo. Dersimci kot derê? He? Dersimci kot derê, rastê ma nêbenê? Dersimci, ma pêro Dersimci mi, ma say ke ma Dersim ra nîbo, ka ma pêro uca ra yîme. Koka sima kî uza ra ama. Ya koka ma pêro uca ra. Ma pêro jû me. He. Namê domanu mi rê vaze, anîya hêdî hêdî şêrîme. Ano namê dê Hesen û namê pîyê min o, min o pa. Hesen. He. Ha, na? Ana kî namê da Eylül a. Eylül. Torna min a. Ma namê na? Namê na Yeşer Gülen a, na cîrana ma. Çik a? Yeşeren Gül. Yeşeren Gül. He, na cîrana min a. Yeşeren Gül. He. Sen namê de ewk derg o no pa ya. Ya, ya. Şêrme, şêrme, şêrme mekteb. Wey çî de. Ya, ez şîya hatan öğretmen okulu mi nêwend. Mi ca verda şîya. Ya, ya, vallahi. Nêkerdo. Tabî kî. Ti 15 serrîye de zewejîya ma endî. Ya. Kot ra şêrê mekteb biqedêne. Ya, hînî caf kerd. Wextê ma de hînî caf kerd, çî de. Wextê sima de hînî caf kerd ya. Ya, ya. Heq şerefê to var kero. Heq razî bo. Ma şêrîme. Nam kî? He? Na taxa Gazî tim û tim nîya sukutî ya? Ya. Hala hala. Wele Gazî nîya sukutî. Nê, nê, ez zaf ên şon îta taxa Gazî ama qe mi nîya sukut. Gazî ya sessiz o, sessiz. Nê, nê, mi qet nîya sukut nêdîyo yanî Gazî. Yanî ma vajîme şarê ma pêro verê çêvera de roniştîyo, domanî tevera kay kenê. Tevera kay kenê. Ama ewro kes verê çêvera de çin o. Çin o, herkes tê şîyo, doman şon mekteb, doman. Pilî na domana benê mekteb. Wextê mektebî yo, wextê mektebî. Hemî kî wextê kar yo. Wextê kar, milet zerre der o. Zerre der o. He, nêvejîno teber. Heterek, heterek ma vajîme wextê wisar yo. Taxa Gazî zaf bîya rengine. Bîya rengine, he. Nîyo dara se pelê xo kerde çeqe. Pelê xo kerde, bîye, çîçek vetê. Ma zamanê dewik nîyanên bîye, nîyo? Dewik kenî ma çi? Ma ti qey dewe ra vejîya ma îta? Ma dewe ra ez ama, ez demir wisar şono. Ha, wisar şona dewe. Vindena dewe de. Çiqa vindena? Hîrê çar aşm vindena, êna. Hîrê çar aşm vindena. Payîz êna. Heq şerefê to var kero. Razî bo. Pekî, hîrê çar aşm uca vindena, bostan ramena? Nê, bostan, bostan nêramena. Varto ra xo rê çî ramena. Nîyade, nîyade, nîyade. Ma no nîya beno? Ya, ama se beno? Ma qe însan ke gereke. Bostan nêramena. Nê, ma qe însan gereke şono dewe, verê çêver de bostan biramo. Wele ma nêramena bostan. Şên kero dewa xo. He? Ma nêrameme. Nêramena. Canê to weş bo. Pekî, seba nîyadoxanê ma rê, kamîya xo, nameyê xo ma rê vana? Namê mi Nacîye yo. He. Hawt domanê mi estê. Çima ser, Heq to rê verdo, Heq keder çime dero. Têde zewecî, têde zewecî, têde bî cîya. Pekî kot ra yê? Kot der ê? Têde îta Gazî der ê. Têde Gazî der ê. Qe cayê ra nêşîyê? Ê şikir, şikir. Yanî terkê ma û pîyê xo nêkerdo. Zaf dûr nêşîyê. Nê, nêşîyê dûr. Pekî tornêk zaf ê? Tornê mi kî zaf, her jû di tenê, hîrê tenê estê domanî. Her jû di tenê, hîrê tenê ardê, nîyo? Ya, ya. Heq şima rê verdo, Heq keder çime dero. Pekî îta Gazî de zamanê to se derbaz beno? Wele zamanê ma derbaz beno. Ma xo rê hon şan şo de mi bîle kar keme, şan hon yanî ma ser êno. He, çi kar kena pekî? Zerre de yemek kena, az qaytê domana bena, domana pişen tera şonê mekteb. He. Ay, dû se ke. Yanî torna pişena tera. He, şonê mekteb, nûn dan ci, awe dan ci. Aşê dina, ma vajîme, werdena dina, awa dina, werdena, çîyê na. He, zamanî derbaz beno şono yanî. Zaman derbaz beno şono. Yanî fabrîka de, mabrîka de ca de nêxebetîya cara? Nê, nê, ez nêxebetîya, ez qe nêxebetîya. Rind ke nêxebetîya, xo nêdajno. Nîyo? Ama nê, ez qe nêxebetîya. Ma pekî dewe de mal, dawar, da dot? Mal, dawar zaf î, ma tê rot ameme. Rot ama, hînî yo? Tay ma tê rot ameme. Mergî bî, vaş bî. Merg bî, vaş bî, ma vaş çêtê, merg çêtê, ma vaş nên piro. Ta êno to vîrî? Ma qe nîno vîrî qasî. Yanî çira pers ken? Ta yanî hesret oncena? Tabi hesret oncena. Ez şon dewe, ez van belkî qina 10 serr ez ama dewe. Şo na emser ke ti şîya, hîrê çar pes biherine, bostanê xo kî bireme, şo merganê xo kî biçîne, onca ebe o waxt henî şen bike. Tamam, çînena. Qey o het ser qayt kena? Ma merga çîne ve da ma rû qerarê xo cem wemeyme. Ey, şima rê helal weş bo, mi vajime. Vatena to esta? Ey, vatena mi çin a. Ê ke ma seyr kenê. Zaf zaf teşekkür kena. Cîranê der dormê ma. Zaf zaf teşekkür kena. Heq emrê şima derg kero. Heq razî bo, Heq keyder şima medero. Ez kî îndî xatir wazena Amika Naciye. Destê xo bide mi. Se bî waya Çîdem? Qefelîyo Xizir vake. Karê to qedîye? Qefelîya? Ya. Ti kemer ontî? Heya. He? Ti vaş çinit? Heya. He? Nêro, karê to qedîye? Karê mi qedîya, to qedîya? Xizir ke qedîye. Se bikerîme? Şêrîme? He, hadi şêrîme. Gula xo kerde pak. Gula mi? Bîna xo gurete. Gula mi zaten tim û tim pak a. Bîna mi kî ama. Ama rica. Bername keme qapan coka ra. He. Pers kerd ma. Mi nizantene wiş. Heq razî bo. Ano, ewkê to esto ya, ano çi vanê nêra? Ano nêra van çi? Nasıl çi? He? Sî keno. Pilik, he. Pilik, pilik, ha. Ano pilikê to sî keno rîyê to ra. Pilikê mi ra çi wazena, ha? Pilikê to çinê coka ra qarîna. O pilikê mi bî ki hîn derg bî. Neyse tamam, ma derg mekerime qesê. Haydi, haydi. Qapan kerime. Qapan kerime. Nêdoxê ma delalî, ewro kî destevera ma honde ame, ameyme Gazî Mahallesi de bîme meyman. Some tepîya yeme, tepîya çewunê sima rê beme meyman. Hata o waxt sima wertê rindîye de bimanê. Nîyadoxê rindekî, hatan na dem ma vajîme şarê Gazî tim û tim ma ra lomê xo kerdêne, vatêne şima qey nînê Gazî. Ha ma amayme, ha Gazî de program ont. A şima kî vînenê pê ma de barajê Gazî yo, îta kî cayo pîknîk yo ma vajîme. Şarê Gazî êno îta pîknîk xo keno. Îta ra ma kî şima zaf zaf selam keme. Hatan programê newê şima bimanê weşîye de. Xatir be sima.